Guys, wari uzi ko iyo telefone yawe utunze ishobora kukubera umuntu akuvugira iyo wagiye kwa muganga, ugwaye, uremvye, cyangwa cya gihe wagize isanganya runaka ukaba udashobora kwivugira? Wari uzi ko iyo telefone yawe ishobora kukuvugira, umuganga akaca amenya ingene akuvura, akamenya imiti igutera allergie, vyose ikabimubwira iyo telefone yawe? Reka tuze muri paramètres rero ndabereke aho tubikura. Tuje muri paramètres, turashika hano hantu handitse "sécurité et urgence", tuhakande. Tuhakanze, guys, murabona ahantu ca dushikira ahantu hameze uku. Ahantu hameze uku rero, muca mubona hano hantu handitse "information médicale". Tuhafinze hano "information médicale", reka tugire plus. Muriko murabona, guys, étape par étape, munkurikirane. Ahambere urashiramwo izina ry'iwawe. Aha ni muri ca gihe wagize isanganya, mwagonzwe n'umuduga, ukaca ugira isanganya rikomeye cane. Iyi telefone irashobora kuca ikuvugira ku buryo wowe utirirwa uravuga. Uca ushiramwo izina ry'iwawe ngaha. Ahakurikira ugashiramo "date de naissance", bakamenya igihe wavukiye. Ugashiramo "groupe sanguin". Reka murabe, hariho groupe sanguin, nyimba ari O positif, O négatif, A positif, vyose urabona ko biba birimo ngaha. Hama ukaza hano kuri "taille" yawe, ugashiramo vyose uko ungana. Hama ugashiramo ibiro usanzwe ufise, mba ufise 70, 70, ugashiramo vyose. Urumva yuko mw'uwo mwanya uba udashobora kuba wo kwipimisha ibiro. Ufise allergie, ugashiramo "ndi allergique kuri iki kintu runaka". Murabona, guys, ko ari ibintu vy'ubwenge. Ukaza ngaha ahantu handitse "traitement", nimba usanzwe uri ku miti canke usanzwe ufata imiti, nkama usanzwe ufise ikibazo ca runaka ku bintu vy'ubuzima, hakaba ari uri ku miti runaka wamuranywa, ugashiramwo izina ry'imiti yawe ngaha usanzwe ufata. Hano nimba usanzwe utanga partie, warigeze kuba wotanga donneur d'organe, wigeze gutanga partie y'umubiri, cyangwa warigeze gutanga ifyigo, warigeze kugira iki, vyose ukabishiramo. Urabona, guys, ni ibintu vy'ubwenge cyane. Guys, aka ga truc abantu mushobora kukirengagiza, ariko kubw'iwanje nakabonye muri telefone yanje, naje ubwanje umutima urasimba. Nimba usanzwe uri enceinte, kari kagimbanye yawe itaragara, ifise ukwezi kumwe canke amezi 2, urashobora kuvyavertisa kuri telefone yiwawe. Ishitse imbere y'umuganga, atoye telefone yawe, amenya yuko uyu muntu ari enceinte, adashobora gufata imiti runaka iyi n'iyi n'iyi, akamenya n'ama traitements ayaguha. Rero, guys, aga truc nakubwenge, niwagasuzugura uzobimenya mu gihe uzoba wagize isanganya udashobora kwivugira, iyo telefone yiwe akaba ari yikuvugira. Bikore nonaha, kora partage, like, ntiwirengagize iyi video kuko icunganwa n'ubuzima, izofasha ubuzima bwa benshi. Ciao ciao. Kubw'ikibazo gihanze abantu benshi hano mu Burundi, kugura amatelefone atizewe, nabazaniye mu kibanza mushobora kuguramwo telefone zizewe, aho tuhasanga ama Samsung, ama Redmi, ama Vivo, amatelefone meza cyane. Tubibutsa ko n'amamashini meza, ama HP, ku bwoko bwiza kandi ku giciro gito cyane. Urashobora kuza tukaguha telefone imeze neza kandi tukaguha garantie, tukwemeza yuko izi telefone ni telefone ziba zicekinze neza, ziva mu bibanza Burundi Tech Market, Ideal E34. Nimero muri commentaire irimwo, no ngaha iyubona kuri screen, washaka kuturunda tukaguha telefone yizewe ku giciro kandi gito cyane.